Tanachire asore na yogotoreka korantige inche weka ka inche ndagende namanyire negenire Yesu tokwerete asomote amanyinga akanitekera nanchire o mwana o ngachinguru chao ongisane kiena byonsi asengaki eye umuya tata obakuna kwa iwo bonene ndio mono gakina ndaseri bagiririgia kwanyarire gotoa enya egera tonyare gusangana indase amangana amachenu amanene gakio gototebia amangana amansu nande twanyara koigu buya nande gwatomenta chinguru asobogimo monene Yesu mbia mona serie teriao mbia mona sengencho yewe malika amachenu nande omone muna togochikoya tubora omone chaka mona intwe mpaka totaboki gweterere Yesu Kristo mutoli tugusabana kwegena amen. Kerengo kia sabati ya rero banchu bomonene ekegoteba abasacha na abakungu amo ase omusaraba abasacha na abakungu amo ase omusaraba abanchu bomonene ne leseni yaito ya 10 leseni yaito ya 10 orutwagachagete Yesu ito nanderete gotorokia obuya bwobamo na rero nyarire koreta ing'ana riaye goeterera somosomboe Paulo mpaka imeyenka enyene no rero Yesu ito atagete tomanya maya na okogani kwa Yesu obogima bwaito abasacha na abakungu amo ase omusaraba mwalimu tore nere serituko ria rero noyo minto omwalimu Rose naende nere togochigosanga nere koroko Rose Sister Rose karibu kwani aba banchu bomonene mbia mono tosanga ase obwamo amina na inche koroko Damaris bonareri achoki karibu Yesu ito tiganyare gotora muna togosanga ase ring'ana eri nande tonyare kwagachana kemoika naende tonyare korwa iga twagachegete bono eleseni enkio omonene aganetie tomanye goetera mosomboye Paulo egetabu kia Abaefeso oyo minto Rose isano ekebungo kia 20 nekia gatano na 20 nekia isaba Abaefeso isano 20 na isano mpaka 20 na isano ibere egoteba iga na inwe abasacha mwanje abakungu baino buna Kristo anchete ekanisa naende akerwa omonyene ase eng'encho yaye erio anyare koyechena ase okoyesibia ase amache na ase ring'ana erinde anyare kwenyorera ekanisa ya obonene etari na kemoa gose omonia gose rinde rionsi buna aya korende ebe enchenu etari na komocha amina na Kristo abasacha banche abakungu babo muna Kristo anchete ekanisa mpaka ekanisa eyo monyene akayeteria ogochena kagete gwetera ase ring'ana nario emana koba ekanisa enchenu gocha ase obosi bwaye abanchu bomonene na omosacha igaire eirano na Yesu ito muna anche omokungu buna ere omonyene anchete ekanisa ogwancha oko nkokari ring'ana rikong'ugana na oanche omosacha anche buna Kristo igo bono obwanchani obo mbware egepimo gete kebekire ase chinguru chia igoro buna ekero gegocha koreng'ania omotori bwensi yaani obwanchani bwa omotori nomanyete buna botabwati gepimo mpaka akerwa omosaraba ase eng'encho yaito twensi mwanyabanto abasiru yaani igo bono omanyete ekero ogocha oboreng'anio oko gogochaka kobekwa amo iga nakoreng'anane igo egocha kiaba buna na egento Nyasaye ataikoirera cheche nyomo
teri gento nyasaye akoirera buna echeche noroche buna naende akayekwera ria kabere akayechena akayegundoria yani korwa obobe boria abwate ebimira chimbu chimbe chiense oboncho obonge akayechena noroche aye buna ekanisa ya nyasaye akogania okochena kwaye kore eprocess korwa obogundo bori bwonsi twasomire baebeso korwa ibere noroche buna egototebia mpaka togacha koba ime ya obomo igo bono ekerenge ekenene na obomo kristo ito ogatagete obomo naende obomo obo nabwo akona goteba korwa twagachagete abaebeso aba agateba obomo obo nabwo eng'encho engiya yokoumerani mwanyabanto amo nere omonyene bono twaumeranire na kristo naende otebire nainwe nyomba abwo bwati enchera eyeye aye omosacha enchera eye nakorokiri nere obwenene tobwate naboriga igo bono omwarimu owe na omochakano lakini naende yanda abori na eriswa ria omochakano oyo iga ebwenerete omosacha gagwancha obwanchani boria agokoa aboe buna abwenete koa kristo bireng'ane obwanchani obo omaete enywomo iga ekoreng'aniwa na obokristo oboiri tobwenete gotwarana ng'o na yesu ng'a igo yesu ekero agotebi gwatwanche iga ekobwekaniwa ng'a buna kristo atwanchete omaete buna obwanchani obonene obwanchani obonene lakini obwanchani mborororo orengerete boraetania obwanchani bwa kristo bwanchani mboyo bwanchani mboyo boraetania obwanchani bwa kristo nono ogoikera mbogoikera ng'a iga ekero akamotebi ng'a omwanche omokungu oo buna kristo anchete ekanisa ng'a kristo natwanchete na obwanchani obonene ng'a igo naintwe ase chinyomba chiaito obwanchani buna obo nabwo etakeire twara goiko twana goika ngose gaki nkoigure buna ense yaturubanire mpaka chinyomo chiao nchoreire chiabeire ebinto ebing'ao obwa chisegi noo chibuchete yaani mpaka abanto basambana gaki omwarimu toikoigwa buna onde osambire omosacha onde osambire enyomba yonsi na bionsi ebinki bikore setani okoreta eburukano lakini okogani kwa omonene na okomo obwanchani buna bori bwa kristo iga abasacha anje abakungu baganeria amaya buna kristo agoteba ogochena oko basomie ing'ana na obuya bwa omonene na ekeene keri kia omonene nyasaye naende ebi bionsi birakorwa okorau kwa omoika omochenu koria twanyorete abaebeso isano ibere eke na ekegwa ekenyia twanyorete naki eranyare gokonya korusia ebitamaso binde bionsi na ogwancha oko konyare kobwa rahisi omaete bira borai bwa omoika omochenu kristo itatasoeti ime yaito gwanchani obo mbori rahisi orana kona kogasana kwamogorera kere eyange egocha ekerero ogochi komogorera mpaka etuki kwayeira kwana koyerosi kere ekerero obugete obwo nabwo obwanchani yaye obutari bwanchani bwanchani bokorume obwanchani bokorume bono ekero okorwanike mobwere otatageti oborai bwa yesu kristo ito ase enyoma eyao okwenyorana na chibesa ogotumia chinyinge okonakona komogoki oka korende aye ekero okonakomogoki ere orengereti nere nako kegera bono omaete ngochimotu nkonyora tore tari mosacha bweka otebiri ng'aki bono rose togenderere gochimotu ase chumapili ng'aki bagototebia inche nataete komentera totarasuka nare korigereria riruba eri ria paulo bono ekero agotebia enywomo ng'ancha na iga inki orengerete paulo natamanyeti ng'a obareu mboro ase chinyomba mboro namanyete ng'a lakini ere egento atagete iga atagete mwanyabanto amanye ng'o omobango o nyasaye ase ogotoreka ng'aki ore naki akogera akoyobwekani na enywomo magoteba bono ng'a korwa ase ching'encho echi iga ching'encho chia oboreu obo bwa mwanyabanto atanga ng'a korwa ase ching'encho echi iga abegeni nkworokia bare ng'a okobua okoyia okokore omoika omochenu amo na echinchera chia chinyia chia okomenya ase kristo chiabwatigwe echio chikoraga gochia ase ogoikerana kwa omoroberio o nyasaye gochia ase abanto baye amo na ense ase oboamo oyio noro omoroberio na paulo ototebia enywomo yaani iga akare koereta buna omobwekano tomanye buna twanchire na kristo bono tokare korigereria bono ng'a obosemia gochia ase abakungu abakristo iga abakungu mpaka bwate ekasoro mpaka bwate ekasoro twara bono buna paulo akare gototebia igoro y'abakungu aba ng'aki bono atagete abakungu aba babe iga akare goteba ase abaebeso mpaka toche tosome isano 21 isano 21 emerongo ebere na ekemo
nkibona ikare goteba iga musikane inwe ase okomoiroka Kristo lakini abakungu masigete bagaka babobori takeire lakini ande mamochongo tokari bono aiga yarukirwe abasacha bono ntobaroka abagaka kiagera na abasacha twatebi abasacha barenge abasacha bono otata ibono ng'a abakungu aba ntobwenerete tosike abasacha baito lakini ando gosika okomate twatebiwa ng'a kobate chinchera ibere agosike naye omosike bono Paulo kare kogenda gototebia bono ng'a Paulo igakare korangeria abakungu abakristo okobatebia ng'a inwe abakungu aba sikango abasacha baino yaani ekei ng'aki bono barokwa nokobasika kobaigwera abasacha babo buna bakomoigwera omonene ng'a yaani buna tokoigwera Yesu Kristo buna tokoigwera Nyasaye omosacha oyo nabetakeire tomoigwere ndaisiere iyene omoika omochenu oyene omoika omochenu mwalimu wake ine omoika omochenu okoigwera ngochori kwebacha kwanyora chisegi chirwane chitwakwana chiachakire yes bono ekero agototebia ng'a ebwenete tobasike buna bari togosika omonene oito na omaete nainyora ng'a Sara omaete ng'a kiarenge koroka omosacha oyo Abrahamu omonene eki kere egento egekong'wa ase abakungu abakristo ba bono iga lakini ngokureri tore kiagera bibilia nchana gochenji Paulo kagendete otokorera ng'aki intwe abakungu abakristo ing'a iga ntobase kobekana abakungu bense tobekana abakungu toba abakungu abakristo abo babwate amasikani gochia ase abasacha babo abo bakobaigwera buna tobwenete koigwera Kristo omotori oito buna tobwenete koigwera buna tobwenete koigwera Nyasaye ng'a lakini kara bono twabaigwerire okoteba ng'a nyengere nabo okwenga ekiageragere koreng'ananiwa monaki na Kristo egepimo ekenene nkristo yaani eye yagani buna obomo obo okoigwera oko kobe connected ne wire na Kristo naende tari nano aye bono no ore nano omosomba keri gwatebi gutana right gwaonchoka igoro omonto obobwate obomo bori bokorokwa okoigwana okomo amasikani okoigwa naende egere koreng'ana na Kristo koreng'ana koriuri Yesu atoetera omonyene bono Paulo kare gototebia buna nataka ngorere rituko erio akare gototebia ng'a ekero twatebiwa tosika abasacha aba nakobaigwera igo temineti ng'a tobwenete kobasika nakobaigwera goetani buna tosigete Kristo yaya twatebiwa ng'a egento ekenene ekerenge ekenene ase ogosika oko ning'o Yesu Kristo omonyene ing'a igo ase eng'encho tosigete Yesu Kristo igo bono tiga tosika abasacha aba kiagera twatebiwa gete nabwo emetu ya enyomba ng'a igo tiga tobasike lakini tebasa koba ng'a etobasigete goetani buna tosigete Kristo eche gotobeka ase ogokora gokora ebibe lakini twatebiwa ng'a ogosika oko gwaito egento ekenene egol eri totagete goikiera nere eye nogosika Nyasaye omonyene nogosika Yesu Kristo naende bono igo omobwekanotoire lakini igo ng'a tari ng'a tori goisikana nyomba ngosikana tore lakini tari goetani buna tosigete Yesu Kristo tari goetani buna tokoigwera Yesu Kristo igo egento ekenene keraiga nokomoigwera Yesu Kristo na komosika gocha gosika omosacha tekobakong'a iswa riborindire naende rinkoboria omwalimu orenyora rende aye gonyiomire na omoto oyo otegeneti oyo etegeneti oyo tegeni ngochare ne eubi setani amotwegete enyinge nabo igo ochicha na obororo bwaye okoumorera ng'aki bono ogosika oko gogocha ng'oroki ogosika oko ase nare I think na ase Peter agoteba ng'a abakungu mbare omanyete babwate abasacha batari begeni ng'a bono aye bono amatemo obwate gare amanene kobua baria babwate abegeni bono nekene kiagera omaete gatagete arore Kristo asore naende goetera ase are omaete bireche nabo agoetera oo agokoria egasi enkong'u lakini bono tokoba tomoigwera bakomoigwera ekero obwate Kristo ime yao omaete ng'a igo okomoigwera buna oigwerete Kristo lakini tari okomoigwera ase okomogorera esigara tari ase okomoigwera ase okomwengera amarwa lakini igo okomoigwera buna toigwerete Kristo nkonywara amarwa gaki nkonywara esigara yaya igo okoigwera oko buna toigwerete Kristo tari okoigwera gwa ense eye nabuga naende nkerengereri igo mwalimu na bono nimanyete takoba taira nabarabe tabwenereti lakini amasikani ayo okomoa
igo okomwatari ase eng'encho abwenera ase eng'encho omanyete ochire gataine mochingo oyo ng'ai bono erongori ere ero ogoroseti obegete tamosi lakini atarakora tai koigwa buya tari koigwa buya ng'aki bono ogokora naende ekero akora matari atakwancheti kwana koigwa abanto aba batari begeni buna bagwetageria abakungu babo bara abakristo bono isiko agwanchete naende agosigete bono gacha na omochingo oria erongori ng'ai ere bono aye gogocha ase amasikani ekiagera omwanchete kristo tari ase eng'encho yabweneire akoramire yaya ekero wanchete kristo gokwenyora okomotaina ng'aki gaki aye ise nyarebe erongori eri narosiri noere mbuya mono karibu kupore kwarosa egasi yako kwamogaribisa buna omonene aganetie ase eng'encho yaki obwanchani obwate emaiga nomwanchete naki orerete omokungu oye lakini ochorire eubi ya setani aye gokomorokia obwanchani bori bwa kristo na amasikani ari nyasaye akoraete gochi igo bono twasuka gochi motwe tomana konyore Jumatatu tokare gotebigwa ekanisa ere buna omoriakari okristo ekanisa buna omoriakari okristo ne ekanisa nekare nere bono omoriakari kristo akonyoma kristo omanyete egachete ekanisa eye nero ya ekerengo kiaye kenene yani abaegenu baye kobabeka amo na kobarongei na kobareta gocha ang'e na gocha asare igo bono ekero kristo koratasomera ngo abaebeso 5:40 nere twasoma lakini bono taboringo 29 na kianda tokare gosoma yoka egoteba iga nakio omonto tari ogechete omobere oye omonyene korene nigo akoyorageria na koyorinda buna kristo akorageria ekanisa amina akayanche ekanisa muno omoriakaria moete ntokweba nkikeria abwate imeye enkoro yaye gose nobwanchani ekero agwanche ekanisa obwanchani abwate ime yaye boichire ime nabo bokogera ogani kochene ekanisa eye echeneke ebwenere anye oborai obuya ebwenere ayesangereria amachayo ime eubi yonsi yarusie babe amo babegente ekemo ekanisa ekerenge ekenene abwate ebirengereri bionsi biaye na ng'aki nkoyetoria akayetori rende ekero ayetoria oyu bono oyeretire amo ang'e nere gwetera ring'ana otomire baka abasomba baye abanto baigwire ring'ana batorekire bachire amo babere amo na kristo ekanisa yabeire ekanisa eri kristo abangete ere omobere oye ere omonyene ekero bono akoyerwera bake oroche ekeng'wanso ngose nomaete kiaruete ere obogima igo oroche ng'ai abegete rigori yaye bigete ekanisa eye ayanchete obwanchani botabwati gepimo akamana koyechena gwetera ring'ana twebabo okoyechena eubi yonsi erwa obochayi obonche ebinto ebinge biri twasomire korwa motwe abebese gototebi bikarusigwa bakamana koba abanto babwenerete korokwa abana ba kristo akamana koba omwando eira akaba eira eye noyeroche na kristo ito abaganeretie bonsi muna enyomo egoikerania enyomo enyene egoikerania omosacha na omokungu bamenyamo babegente ekemo oboruoti bori bwa kare na kare naende omaete akana koyeboyia okoboyia omanyete nkororo nakorokwo akobabeke ebinto oborembo omaete akobachabera ebinto mata karongo igogochabera ugoigunga ebinto bikari kubekwana na amagoko buna biria abamasai bakora abeka biria bindi byabekwa bindi bono ochabere ore buya omesete bono kristo bono obwanchani abwate muna obwenerete naye enyomo yitu achake entang'ani obwanchani bori oigwete na gakio kanisa yane egembwenerete erorekane ende terorekana muna anything ebe the best ino ero bono enkoro erio togenderete gosomigwa eri tobwenerete gokorera mpaka chinka chinyomo chiaito lakini rendo naye nomonyomi oroche karao chikorigio omoriakari oyoye omonyanyangi oyo nagani onde naende amobwekane gotana kiokonyora achabire yani achabire kivyake amesete erebweka nano ondete yora amareng'ane nonya mbari bakomokoba baisike bari komobwekana igakobeta bauti achabire buya
Naende iya renge mochakano naende tukabwate oyo kabere igoro ya omoriakari oyo. Omoriakari Eria kabere. Kristo ensemo ya kabere. Bono. Ensemo ya kabere naende bono twarorire ng'a buna Yesu oroche aimokire ekanisa eye oyechenire yabeire bono nere omoriakari oye mpaka oyeboirie akare komochabera twatebire bono ng'ekera ayeboirie akare ayechabeire iga akwerentera omoriakari gocha ase are ekanisa eye mbora omoriakari omanyete ekero akoirwa ase omonyomi iga akobuna ise. Lakini bono Yesu gakare gotokorera bionsi ere bweka agotosibia otosibia na amanyinga aye twacheneka otoboyie chianga chiaye chia obochenu bwaye obuya bwaye yaani twamakoba abanto toisaine omanya otwerentera bono. Bono ekero gocha gotwoyia bono otwerenteire bono ekero bono Paulo arenge gokwania amang'ana aya igoro ya enyoma omanyete arenge korigereria enyoma ya abanto ba kare buna barenge aria sobo ng'a abanto aba ekero bare gokora chinyangi eti ng'a nabo babwate bare gotwara omoyega ekero bono bagochaka ng'a omosacha oyo kare konyuoma omonyomi nabo naroche akorokwa omonyomi oyo akabwate egurupu yaye egochi koiyia omonyanyangi naende nabo ekoba nonye nse itu botambe naende abanyanyangi aba nabare buna bare tayari nere iga abwate ekundi yaye. Lakini namanya korora egento bono gekare etabauti igo bakogenda bakona chinsa chia amarogoba bamanya gotwara oborabu boria ogotenga gokara okore okuya omogoko ore omuya endagera ero endagera engiya rituko erimo amatuko saba bakare gochengera ekamanya kobwekanigwa bono na enyangi eye Yesu abangire emiaka na emiaka ama na ekanisa yaye baria bare gokora amatuko saba lakini Yesu oirire egeka kobanga enyangi yaye na abanto baye omokungu oyoye oyo ore ekanisa ng'a bono otemire komochena gaki omokungu oyo nere nabo are stubborn otemire komochena tari gocheneka otemire komoboyia natagete yange eye engiya enchenu iganchete kobeka chianga chinchabu lakini twatebiwa bono ng'a egento Paulo akare gokwanera ekero Paulo agokwanera Kristo okwea ekanisa ere omonyene niga agokwanera omosangererekano oyo omonene na ekero keria giokwerugwa ase ogokora bo nigo agotworokia okoirana gwa Kristo ekero kia omoyega oria omonene bwa enyangi ekero omoyega oyo bwokoriera boko omanyete boko mbwarenge kare nkoikerete boko boria aye na omwana kware banto bagachire na echiredio echi chiabwate chisanturi chisani chiakarukire bono chisani bagachire bakaransa batenga bing'aiga boko kwene omanyete ng'a nabo bagachire boko sa abakungu nonya babere batatu okogenda nonya batano mpaka gwacha goikera oria otagete ng'a na orori bamina mboko kiobwo lakini obo bwa Kristo ere gabwate omokungu oyomo okorokwa ekanisa ng'a bono Paulo ekero agendete otwarase amang'ana yonsi pi buna omonyanyangi achabeirwe iga akare gotworokia atagete turigererie igoro ya okoirana kwa Yesu Kristo ekere tweyariganie igoro ya ogocha kwaye. Amen. Bono nkosomi gotokare na twanche Kristo twanche abakungu muna tweanchete ntwa abanyene mbora abasacha bono na abasacha bono omosacha muno omosacha ayeanchete bwanche mokao buna bweanchete ayo monyene no gweancha kori bweanchete no taka omwarimu omonto agosune gosakware yaya one gweancha oko muna bweanchete omate gaki twabwate abakobwate enyomo gere ekerengo kia omonene ekenene na mobegente ekemo aria rigereria inyora omochakano mobegente ekemo naende gaki ene perfect creation emeroberi ya Nyasaye omoroberi oikeranete naende otabwati kasoro naende otaganeti monto arete muna setani aretere chikounterfeit chiaye muna omosacha aganetie babere batato omosacha taraisaneka omosacha mara gose chisababu eyemo chiribu na echiribu lakini tiga ngotebi Yesu oito iga agotoreng'ani aye igo oregente ekemo igo buna bweanchete nabo obwenete gwancha mokao ekero Paulo agototebia amang'ana aya 30 tutarasoma ekebunge eki kia 30 gioka iga getigarete omwarimu tomana komanya
ng'aki are gotabokia igoro ya enyome emerongo gatatu 30. Eh. Noche torwe 20 na kianda kebwataine bono. tiga tochakera agwo 20 na kianda Ehe. naki omonto tari ogechete omobere oye omonyene Igo. korende niga akoyorageria Ehe. na koyorenda Igo. buna Kristo akorageria ekanisa ekiagera nigo tore ebimo byomobere oye. Amen. Na gokoyorageria ebinto biri ogotonera omobere oyo ori biri okorora bire ebiansu na biri okoyorageria nabo obwenerete gwancha mokao nere buna nere kwamoganeria amaya afya yaye mbuyere mbuya eboetie nechenete nabwate amache nabwate esabuni nabwate kera egento geisaine Nesabuseti nabwate amaguta akweyaka osagwesibi na mora kebana magasi bono nesibeti buya karaba naye magasi yaine engiya nere ororo lakini atwara amaguta akweyaka ekero mobwate obomo obwanchani ekero mobwate obomo amaguta ayu gagotioka buya ari arororo ekero mora obwanchani ekebande keri kekero mogokebutora iga ekende kianda giasibi ebinto ekende mwesiberia bono naende mwaigu buya motoererete ime ya chinkoro eseki mobwate obwanchani bori Kristo agotoseri ancha mokao muna bweanchete aye omonyene eki naki ekerenge ekenene Paulo agototebi tobasa goansa korengereria buna ng'aki aye nogani otwara abakungu babere otarengereti buna ng'aki mokaera araigwe gaki naye nobwate oyo okona gosumi korwa ensemo lakini mokao otateti gokumia naki aigwete okomorageri oyo otaikomorageri oyo bono kwawansire komotiga eroro wansire kobasabasa gochisikaria na bono abu nao enyome yagoikiri abu gokoteria manya mori na Kristo kwamotamire naende ase orochi nabe engoro ime nabo Paulo agototebi iga na mosacha oyo otatakaye boumie ng'aki oragani goita oyo naende ogani eraumie ko naende monyare kobona obwanchani ng'ai bokorwa ng'a naende omaete ekero bweanchete tori kwerwania toikwerwania ng'aki orerwania ng'aki orerwania tori gweyaka noumie tori gweyaka tori kwerama toikwerama aywo onsi tori koyakora toikoyakora Paulo bono okare goteba ase enchera ya ogosiria obotindi na echisegi chibarengete abakungu abakristo Paulo niga akobagania abasacha kwemanyekania buya gochia ase abakungu babo emanyikani buya mwanche mokorera amaya nigo agoteba ng'a nigo more omobere oyomo na abakungu baino goikera ekerengo ng'a komokorera bobe nabo engagwa ekorera bobe ng'a igo bono omosacha bwanchete omokungu oye takomokorera bobe igo ekero Paulo aganeti abanto aba banchane nabo bamaete ng'a botindi nabo bogotoka nyomba naende orore nabo orameniwa lakini akare goteba ng'aki inwe abasacha mogokora igo mweancheti nani inwe abanyene mweancheti bono oko nogotaigwera mwarimu gokoreta amang'ana buna nabo igo bono omobere oyomo omogwekano bwa enyomo ya omobere oyomo omobere oyo oyomo tokare gotebiwa omaete twayoroche korwa omochakano tiga tosome omochakano oyo 2:24 omochakano oyo 2:24 egoteba iga ase aywo omonto natige ise na ng'ina abwatane na mokaye na abwo babere nababe omobere oyomo oyo noro orenge omobango Nyasaye bono ekero Paulo akare gokwanera omobere oyo oyomo ase Abaefeso kiagera etwara gosoma Abaefeso eye isano gocha iga iga no akare koirana korigia no akare korusia amang'ana aya korwa aya akoreta ateba ng'a abanto babe omobere oyomo lakini ine ng'aki bona abanto bakare koba omobere oyomo omobere oyo oyomo ekero Kristo agokwanera omobere oyomo kiagera na amang'ana a Yeso omanyete Yeso omonyene nere nakwanete amang'ana aywo ase narenge korigia iga igoro ya omobere oyo oyomo buna akare gokwanera goetera ase omoroberio omoikeranu o igoro enyomo nigo egwenerete koba oboamate bwa omobere oyomo ase ogocha amo kemobere kogwenerete obomo bwa ebirengererio na kemoika na obomo obo
bwa ebirengererio amo na kemoikani igo bokorenta eng'encho egwenerete ase oboamate bwa kemobere. Ng'a igo bono omaete timaeti inche abanto bana komanya ng'a okoba amo okoba omobere oyomo okoinki kemineti. Omaete omogaka, omosacha twatabiwa tobaroke abasacha. Omosacha otigete moka aye naende obwate isiko rero bacha bakoroka ng'a mopango gwa kando. Lakini omaete tokona kong'ainana. Eki na ekebe. Eki na ekebe. Kero kese erieta riaye. Kero kese erieta riaye. Koba omobere oyomo omaete nogocha koria togocha amo kemobere. Omokungu na omosacha kero bagocha amo kemobere keria ogosanga koria nakwo gokogera kwaba omonto oyo mwaba omobere oyomo. Iga ekero kwabeire omobere oyomo na mokao noria isiko nki mokoeroka. Bono gekoroka gose ng'aki. Bono tobwati naye ndieta. Okwebutorana karenga gaki. Igo mwabeire omobere oyomo oria isiko omaete tari ogo. Tari mobere oywo tari moroberi o Nyasaye. Bono nabo tokare nabo Paulo akare gotenyoria ng'a koba omobere oyomo naende aiga narora tokonyoriwa ng'aki ng'a omosacha oyo iga akare gotiga ise na ng'ina. Ng'aki bono akobatiga orengereretie ise na ng'ina. Yaani ebirengererio inche nke ebirengererio kiagera goetera obwanchani obo obo bobekire emenya enkoro yaye bogocha kobomamantia buna emeroberi ya Nyasaye ere noinyorete buna ngose ekwerende njaruseti iga iga eribwa eyemo iga orobaru arafu ngamana gotongwa bono ekero rwaruseti ngose ninche naende nkairanete ngachi nkarorirania ase rwaruseti ndaibono oyo ogochoka ogatata korusi ko ng'ai erago rwaere gocha rwabekwa ndoiyo igo ndoiyo gaki abasacha aba abasacha abamanya ng'ai numore aba omobere omo na mopango gwa kando mobere omo toiyo eki gekorokwa ekebe eki na ekebe egesonko gekorokwa adultery egeswaeri usinzi naki ekio ng'a igo bono igo tari mobere omo aye na ekebe ogendete gona gosiarasiara gwasiarasiara noyo kwagenda sori kwagenda omaete omonto akobuga ng'aki nkwegokia are lakini omonto omanyete Kristo ngwegokia ki korabwo kwegokia nkoiyo abarumi ota moshari wa dhambi ni mauti gona makueri akwerigeria bono nare gokorera iga ase rituko erio enywe omanye ekekristo niga ekonyora okogwenera kwaye mono ekero ekoreng'aniwa na oboamate boreo egati ya Kristo na ekanisa ng'a yaani enyome yaito tobwate iga ereng'aine oboiri boria tobwate ekoreng'aniwa na oboiri boria tobwate nang'o na Kristo. Gaki ng'aki oroche tobwenerete koba ase chinyomba chiaito bwanchani ki bwenerete totware obwanchani obonene yaani omoremberi okobotoera ruchingaki chionsi ng'a bono ase okoigwera ng'a naende bono ng'a ase okomenta nayo ase okorengereria igoro ya oboamate boreo egati ya ekanisa na Kristo goetera ase ekerori kia oborendi akorwa abageni bare ase chinywomo chia egekristo nigo bagotwara okomanya okoyia igoro ya oboamate bagosanga na Kristo. Ng'a igo omaete enyomo ya omokristo iga ebwenerete kworokia nonya mbari bare isiko ng'aki na eye bono omoroberi oito na Nyasaye ng'a oboiri tobwate intwe amo na Kristo nabo bore iga ekero twanchaine iga abanto banchaine batari korwana bakogamba buya omaete tabauti nchikoba nchibo nabo chikobo lakini mogokwana ase obwororo mwanyora esolution ya emechando yaino omwarimu nabuga gosoka isiko tiga ngotebia ekemo nainyoire nomanyete enyomo nkorandiere nomaete enyomo nkorandiere mpaka omonto orengereria na yaya ekanisa eri ya Rosi nero ngochia yaani ene ere style omogaka mong'ara mwanchete iga morendete buya nyomba iga akona komo yaani omong'ina oyo nere amosigete rioka amosigete ng'aki bono inche yane yatabokana iga gaki aigo ase Rosi agochiochi gosasimana inche tiga ngondategerera ring'ana na inche nabo oranyore mosiko rikong'u nchoreria nero ogotebia omogaka oyo estyle banyorire emechando enkoro yabo rioka nchungo gaki omogaka toragenda ase obo Rosi agosenta onchoreria okorandia okonene amina bono tokare gokorera gochia bwamoeria omoriki akare goteba ng'a omaete abanto abange bakobori risiwani rikoboriwa okoboria oko ng'aki bono riarenge koboria nigo Paulo ekero agokwana nonya na abakorosai mbora Paulo origete omanyete amo na egetabu kia Abaefeso korwa omorango gatano korwa 22 mpaka 24 ebibunge ebionsi omaete bigokwanera enywomo bono okoboria bono kwamanya koba ng'a okoboria oko
nkoboriwa kore boira ine nekene ng'a omokungu tagotwara ogwancha kore okwaye omonyene ekero ore ase enyomo kiagera omanyete omokungu giatebiwa nasa anyenyeke akanyeke asike amosike omosacha na bono komoigwera na komoigwera igo ng'aya bono ore ase enyomo eye gotebiwa ng'a onchoka gochia right gonchoka Gwaonchoka. gochio irana gochia maega kwairana genda oruge kwenda kwaru eyi naye egasi ya omokungu ase enyomo ng'aki kwiraneria okuya agogoteba ng'aki bono omorikio yarenge goteba goteba kwayera omonyene etabwati ere omonyene Eh. ebibiria niga ebegete amang'ana aya maiso marore Igo. ing'o omosacha nere omotwe bwenga abakungu mobaigwera abasacha baino Igo. amang'ana aya aise kwerera aiga nigo toratebe ng'a ribaga ria omokungu tirigwenereti manya inyare gokorera na nabo iga emineti mamini na aye egasi yao nokoigwera tobwati kende oratebe tobwati kerengereri kiao kere na mochoko onde korwa ase omotwe oo aye egasi yao nokona kotebererigwa lakini bono nyasaye ere gatagete iga nyasaye nigo aganetie ng'a omokungu arende okoiroka na oboene bwa nyasaye Amina. kera ekero Igo. ng'a iga ekero oigwerete omosacha oo tari ng'a gagokaransarete ng'a tokoeyana nkoeyana ore morigokaransa mwagamba bono Tokogamba. emebangeri mokaransa mwabanga komo igo aye ng'ai ore noro gate abwo igo bono namomori nao morama abo nyasaye ekero paulo akare gokwania amang'ana aya iga akare gotworokereria omobango nyasaye buna ore Amina. ase enyomo buna atagete tobe omobwekano gochia ase ense emodern gochia ase ense ekero barore ng'a nabo nyasaye atwanchete igo ng'a na intwe abakristo nabo tobwenerete tomosike nyasaye nakomosasima buna ebwenerete nakomoigwera kera richuka arure mboro omanyete ekero togosoma abana ba israeli batetiwa amachiko ya nyasaye bakore ki bayasike barike nonye na ase obosi bwabo babeke nonye na ase emerango kero bagosoka abana bayasoma babo, bakorera basoma abana babo bayamanya ase eng'encho yaki ekero bamanya ng'a nyasaye ning'o naende bamosiki na komoigwera iga ase enyomo tari ng'a mokungu tabwati ibaga nabwate ribaga riokorenga onye ntobwati ibaga anga nyasaye tata wa bongo kango ntori gento kemo omanyete tore ekemo anga ntori gento igo kemo togocha twakorera koba ekerengereri ekemo ekerengo tobwate ase enyomo na ekemo twensi totagete toyiagache na toyiagache rosi iga orengereti koyiagacha na omogaka barekwa abasacha arengereti koyiagacha mobwate ekerenge ekemo morengereti na ng'aki tokoyiagacha igo naonde nabachi goteri iga akoronga igwe ase enchera ya obwanchani mwamana korwa mwagenderera mwagachana gaika moikere kristo toikere kristo buna egwenerete ase omonene amina yes bono mwanchu naende omobui oito tata gwatoreti goika omoerio bwe leseni yaito twabwate esabato yaito ya rero akio bakuna koigwa bonene tata omia ase amang'ana amansu gwatoire ande ntomaete buna kwagambire na abasacha bare ase ogotegerera oko ande ntomaete kwagambire na omokungu ore ase ogotegerera oko yeso oito gaki nyara gotara ase emioyo ya bonsi egere banyare gokora koreng'ana na ogwancha kwao omonene obobui naye okorwa chinguru naye okorwa omoika omochenu nere otoete ogotorakera engaki tata nyara gotobwatia twensi egere toikere ekerengo kiaye ekemo kia obomo ime enyomo omo amo na kristo obuya bwate obo toisane kia twasabire twegene togetera omwana wa yesu kristo omotori oito amen